Tuide, poi o capeneta, poi o malo, a fio to fio ngai capeneta. Mai se foi o sui mo malo umon, tato fai ngā malo. Whātalo whāt foi le poi o le tā ngā ruenga. Sungai tamai tai pule ma le malo le fai ngā ruenga. Malo le whātotoa malo le. Fita i tunga i se awo le nei aso. Salo leo o tātou mapu mai, molo tātou tāpua inga i le tua. O maia, se o tātou tāpua i le tua. O maia, ia tātou wifo, ma ia tātou pūnuno. Ia tātou tōtuli I luma o le alii o le na whaia I tātou. A wāolo tātou atua lava ia, o I tātou foi o le nuu a whanga ina ia. Ma le lafu mā moe o I lona a ao. Tātou Tatalo, mo le ngang po ia. A fio mai a ngang po iai, I le tāpua inga lo watunu ua whai ai I mātou masui I le nei afiafi. Mātou te whaano no manu I la ua fio, I na tā I ala pea la ua fio, I wholaunga manuia a Samoa maono tangata. Ai moise o le whainga Malo. Ua mātou whai ai le nei tāpua inga. Pangalawa lea la ngona lo mātou whātau waa ma le lea atoa. Ua mātou mua I tatalo ai tamā. A fio mai e ala I lo wanganga po ia. Whaauina I mātou uma I le mana o lo wanganga. Mātou te tāpua I atuai I la ua fio I le anganga ma le whaamaoni. Ina ia whaasilisili pea lo vi inga. O la mātou mua I te talo lea, e ala ia Yesu Keristo lo mātou ali whaola. Amen. O le viinga o le tua, o le pese mua, le tu pese ale whakasa, o le a tātou pese a.
O whaitawina o tu spaia, o tu sia Paulo ia Roma, lona mata upo e lua, a matona whaitawina mai whai upo e suafitu, se ia whaangata mai i whai upo e lua sfumaleiva. Roma e lua, a matona whaitawina mai whai upo e sumafitu, se ia whaangata mai i whai upo e lua sfumaleiva. A fionga pa ia le atua, le a o whaitawina. Whaauta, wai ngoa oe o le iutaia, o lo e whaalangolango fo i le tūla fono, ma e mita i le atua. O e loa fo i lo na finangalo. Umasino fo i ate oe mea winga ese, ina ua awa o ina oe i le tūla fono. O lo e tāwhi fo i, o oe o le taitai o tā waso. O le malama i e o i pōliuli. O le ea o ao i e vale lea. O le ea o ao i tamaiti. Ina ua ia e maua le tino o le poto ma le upumoni i le tūla fono. Le nei foi, o oe le awa atu i le tasi tangata. E te le awa ea oe ia te oe. O oe le la aunga atu. Le la aunga atu, awa le ngaoi. E te ngaoi ea oe. O oe le whaiane, awa le mulilua. E te mulilua ea oe. O oe le matua ino i tupua. E te whaua ea mea sā. O oe le mimita i le tūla fono. E te whaale mi ngau ea i le atua i lau soli i tūla fono. A wā ua upuleanga ina i suafa le atua. Talu o tau inu ese whaapei o na tūsia. A wā e au ngā le peritome. Pe a whai e te ana i tūla fono. Ai a whai e te soli i tūla fono. Wa vea ailo peritome ma whaale peritome ina. O le nei, a whai e tausia e le peritome upu tonu o le tūla fono. E le tau peritome ina e alona le peritome. O le ua tupu mai fo'i ma le peritome ina. A ua ana lava le tūla fono. E whaamasino ina ia te oe le soli tūla fono. O ia te oe le tusi ma le peritome. A wā, e le o le iutaia le ua vaaia. E le o le peritome fo'i le ua vaaia e le tino. Ai peitai, o le ua le vaaia, o le iutaia lava lea. O le peritome fo'i, ua i le loto lea. O lo o i le anganga lea. E le o i le la le tusi. I lona vi inga e le mai tangata, ai mai le atua. Whaamanuia mai le atua, whaitawina la ngā whiompa ia. Whaamamalama atiri lona anganga. I le suafo Yesu. Amen. O le ato e langi ina au whai pese, tato pese, numero le sfumal valu, ma e kale sia me tis.
Tātou whaasangatu ia tātou tālsang, o le tatalo le whaaftai, o le tatalo le whātou senga. Mama moli atu I le atua nisi o tātou mana, tātou whaamaulalo I lumo le atua le tatalo. Le atua lo mātou o tamā tolu tasi pa iai, o le tamā oe o Samoa, o le tamā oe o le lalolangi atoa, o le malamalama fo I lawa fio o I mātou umalawa. O le atua foa lawa fio o wao oe lava na e whaia mea uma I le langi, atoa ai ma le nei lalolangi. E o lava I o mātou ia I mātou o tangata, o le pale li ia o au ngā luenga mamana. Mātou iai le nei e fiafi, e whai ai mātou masui o sio mātou atunu. Mātou te whaafo I atu le vi inga, le wha manu ma le wha netanga. A wao la wifio lava, e ta tau maono mea ai le vi inga uma. Mātou whaafitaitele ia te oelo mātou tamā, una wai umanuia fe au mga aluenga o le nei aso. Uanganga I fofo I le lai lo na tau a fiafi, o tu maulo wa lofa mo I mātou. E lava na vāvala lata o le tai ao ma le a fiafi. Ai mātou te talu tonu lava na le se noa lo wa lofa mo a au anga le lei, e iai lava le maa whaalawea ao I la mātou sāwalinga le nei aso. Ai malo pu le whaafetai lo wa lofa, o le nei wa mātou toi poto ai na lo malu nei. Mātou vi atu pēa ia te oe. Whaafetai le atua I lo awai mai pēa ia te I mātou I whaiwa le nei aso. Ne mua au I le tai au, ina ua mātou wala whai mai I whanunga le lei. Ua mātou I ai le nei a fiafi. Ua tini pāo foi whaiwa le nei aso.
Le ngata I Tiute wha le Malo, o company o business. O lau au whainga aluenga totofi, whata whaitaulanga e fia o le atunu. O nai o mātou tina matama mātutua, o ena taputapua ia o mātou whaiwale nei aso. Wa mātou whanau sa tu ina atu mo le au tauina i le poto sana lau. Ai le ngata I leo nai o mātou a inga e whaiwa. E whaia le whaiwa o le a inga tausi. Ua a e mai o lātou whaiwa I le ngata I whale. Ua fo'i mai fo mai. I le ngalue ina o mātou lau whanua. Mātou whaaftai la ua fio. Te leo whaamanuianga ia te I mātou umata I tō tasi wa ia I le mea nei. O le poto ma le ata mai e te whaupenga ina I mātou. O lau upu fola e whai lea ma tapu vaina o lo mātou wala. Mātou whaafetai pia I la ua fio e whai lau upu ma suli o mātou vai. Ma malama lama I o mātou wala. Mātou whaafetai la ua fio le ngaluenga mana lo wanganga pa ia e taito luaina I mātou. Taimi mātou te vai ai, whaamalosi au mai o mātou tangata taito tas. Whaaftai tele lo mātou ta mai se o mātou atunu. O se atunu e whaavai ia te oe, o le atunu u file mu, wa mātou mai tau. Ia la anta o le televise me se foi o penga ta whailangi I le whenga iai o na I se atunu umapua ngā o no le whawheta wa iai. Ai whaaftai tele lo mātou atunu u file mu, ua whai mo mātou tofi. Mātou whaaftai o mātou lau whanua. Ua toto aia mātou mea toto māti nai. O lau ele wa e foai mo I mātou. E whai ai le ati nai e le tangata. Whaaftai o nau le sami. Mawai me whawhangai nai o mātou tangata. Ua mātou a ai, ua mao ona. Ua mātou winu malia I lau foai. Whaafetai tele lo mātou ta mai lau whaasoa mai pēa I o mātou tangata I le aso, ma le aso. Mātou whaafetai fo I lo wanga le lei se o mātou atunu. Whaamanuia ina I mātou, I le anga le lei mai o atunu o mai whafo a mātou paanga mai whafo. Whaafetai le atua. Le musmusunga lo wanganga pa ia e afu ai o na whesoasoa ni mai paanga nei. A wale ati na ino se o mātou atunu o Samoa. Mātou whaafetai sili ale atua. I le taulanga e tasi ai afe. Na saunia lo walo pele o Yesu Keriso. E ala le lo na maliu whalava au le sa taura malona toi tu manu malo mai. Ua malo ai mātou wa ia. I le fili mana au. Mātou whaafetai lea lo mātou atua. Te le mea fia whaafetai ai o mātou tangata e pangalea. E le atoa le ngangana e le mawhaifo ia mātou upu. Ona ngā whatauli maina lea lofa sili o lawa fio. Ia tu mau pea ia te oe le vi inga ma le wha manu. O le pule a wawa atoa o malawa. Nei se ia oe le wha wawau lava. Lo mātou atua mi o tonue. O lawa fio lava e tonu au wha masinonga I o mātou tangata. O lawa fio fo ina e alofa ia te I mātou I le alofa sili. Ai pangalea. La ea sa mātou tali atu I lo alofa mai. Mātou tuli vai la o fio. Ia e alofa wha mangalo mai la mātou I fonga nei. O le I fonga I la ma po nao na o mātou vaivainga wha le tangata. Wa mātou le ustai matausi au tu la fono. Wa mātou le wha maoni lo mātou walawina I so se mea. Ia e alofa lo mātou tama. Wha mangalo mai a te I mātou. Wha mangalo lo watu nu o Samoa. A whai ua whelava sai wha matalanga. I lunga o pea o le ea, ma mātou whai nisi o mātou uso a tangata. Ia ile alofa o la ua fio e mangalo ai mātou. Awale ata mai, wha mangalo I mātou uma, ai maisio se o mātou atunu. Alofa mai la mātou I fonga I la ma le pona. Ia ile mata ua o le toto o Yesu Keriso. E ma mangalo ai mātou. Tāpena ina I mātou a walo wa so foa tai au. Ua whaafawina I mātou e ana I le toto o Yesu Keriso. Mātou atu I la ua fio o la ua fio lava o le li o le ola. O le atua e tali manao e tali mai o mātou manao. I aso uma o le mātou ola. Mātou lava se whanau e fia whai manuia. Ia I mātou I wha manuianga la ua fio. I le au wha, ia I la tau wa o whanga poto I le malu nei.
Ia le whaamanuianga la ua fio le ngātau i mātou taito tas. Ai whapea fo ina i o mātou ainga. Taito lua ma mātou whanau. Wa ati na e le tangata e ati na e mo le lumanai. Ia le alofa o la ua fio e te whaasoa mai mo i mātou lo manuia. Whaamanuia mai lo atu nu. I le tāwhatolu whātau o ngai o le whainga māloa lo atu nu o Samoa. I le fionga i le pālemia o le ao le mālo sui ao. O le pālemia o le kāpeneta, o sui mamalu o le fono whaitula fono o Samoa. Whaapea i fo i ma le fufonga whetalai, ma le sui fonga whetalai. Ia lo wanga le lei. Utu mai e la ua fio i le utanga poto ma le whautautanga tatau. A waha whai unga whai mo le manuia o sio mātou atunu o Samoa. Mātou tatalo wha manuia ma tā ngā luenga. O lau au ngā lulue le Malo. O ofisa ta itasi o le Malo, ai mei se foi, o kampani, māti na e, ale tangata lava ia. Ia ilo walo whaasoa mo i mātou, whaamanuia le lingi mai au whaamanuianga si o watunu o Samoa. Whaatu mawina pēr le toa whi mālie, e ala lele ngā luenga mana alo wa nganga pa ia. E taito olua ina pēr i mātou, alo fangia le nei atu nuu mai lava iona tai se o lava i se pepe mea whatoa whanau mai. Ia e wha manuia wai a fua mai maunga manuia o lo atu nuu. Ia e wha manuia i tumutumu maunga. Ina ia mawhai o na tawhea i lo manuia. I le au vai maunga ma manuia ai mātou. Mātou tatalo le alo mātou watua. Se taimi foi o le nei aso, po le nei a fiafi mātou whaalongo. Pe se alo finangalo whetalai mai mo i mātou. Ia whailau au na māla wa alo finangalo pa ia. Ia utu mai e lau fio i le poto. Ai meiso le anganga ia whaatu muina. Ia alu atu ma le mana, le whiau. O i mātou fo ia le a whaalongo longo. Ia mātou whaalongo a le whaalongo a le poto. E whaalongo ma whai. Ia avea lau upu ma whatu e pa ui e le. Ia tupu maola i finangalo i mātou uma. Ia manuia lo watu nuu. E whawhangaina pēr le upu pa ia mai la o fio. O inisia o mātou tatalo lo mātou atua. Se teimi o le nei po mātou tā ape. Ia muli tai pēr lo wanganga. E mei seo awalofa e malutia ai le savalinga seo watu nuu le nei tau sanga. Ai mai se fo i o le ta ape atua le au fia nei tai o le atu nuu. Ai mai se lau au whai ngā luenga to tofi, ma le mata ngā luenga, i ona tūlanga ese. Ia malutia pē i mātou ia wa aolofa. Ma ia e whaamanuia pē moi. Mātou, o nisi o mātou tatalo le ali ie. Whaatasi ai mo mātou matatalo lilo i le loto le tangata mamana onga o le tangata ua loona e sila fia. Ia whaia ia i lau whaasoa ma lau fina ngalo. Ia aua lava maso mātou whaatau. Nau mātou tuina whaatasia mātou tatalo mo mātou loto. Ato atua ma le whaafataitele ia te oelo mātou atua. Ele suafa pele o Yesu ke riso lo mātou a li ima lo mātou whaola wole mwhalau atua i nei. Amene. Ole a tātou vi atu i le atua, i le pese e tolu se lau 5.2. Ma i le tusi pese le e whakasa. Tolu se lau 5.2 le vi ingo le atua. Ole a tātou vivi i ai. Sila, sila, no
malia I la ua fio upu o lo ngutu ma mawhauwhaunga o lo loto. Leri ie lo papa ma le na titongi o la ina o a. Amen. O le la unga I le suafa mamalu o le atua le tamaa, le atua le alo, le atua le anganga po ia. Amen. Wau whanga ina le whai upule e luas fulvalu. E whai mamatua o le launga. Tusi lea Roma non tau pe lua pe o na whaita wina. Whaafafonga o te toi whaita wina. Ai pe tai e le ua lewa aia, o le ua lewa aia. O le iutaia lava lea. O le peritome foi ua I le loto lea. O lo I la le anganga. E le o I la le tusi. O lona vi inga e le mai tangata. Ai mai le atua. E toi whaafongatasi ai le tātou matua. Ai peitai o le ua le vaaia, o le iutaia lava lea. O le peritome foi ua I le loto lea. O lo I la le anganga lea. E le o I la le tusi. O lona vi inga e le mai tangata. Ai mai le atua. O le autua o le aso le nei, pe i ona whaasino mai le tusi whaita waso le e whakasa. O lo iai whaupunga whapea peritomenga moni o le loto. True circumcision of the heart. Peritomenga moni o le loto. Ia e le tau whaamutalaina le upu peritomenga e sauma le upu peritome o tātou malama ia. O le tipi eseina o le muapau mai le tūtino sā o le ali. O le whailonga lea o le whiangainga na o sia I le wā o le atua ma apera amo pe o le whaamawina Genesis furumarifitu. Fetalai ele atua ia Abraham. Ia whai au mātua ia te oe mau whanau e whavavau. Ai o te whaia oe matupunga o nutele. O le whailonga la lea I le whiangainga lea. Ia peritomeina tamatane uma. O e whananau mai. I le ainga o Aperamo. Pe a whai au lia le polo na valu. Talu o na whanau mai. O le whailonga lea I loa ai. I loa ai le Israelu. Le tangata o le nuu wa filifilia e le atua. O le peritomeina. Ua vavai e se mina mai o ia. Mai tangata o nuu ese. O le whailonga foi lea o le whamamaina o le Israelu mo le atua. Na whitalai foi le atua I a Abraham. O te whātū mauina lau whiangainga lea. Ia te oe mau whanau e whavavau. Pe a mawai atu oe. A o le tangata po o le tane e le peritomeina. Ia wawai e se ina loa malenu. O upui o le whiangainga. O lo tā ofi le iutaia. Se ia o mai lava ina whaatū le urua I a kālesia. O upui o le whiangainga. E pe iwa. Wa manatu ai le iutaia e tūlanga ese o ia. Mai tangata o nuk ese.
ua tupu ai le manatu whapito, ua tusi lima ai i le tangata o nu ese. Ua manatu ai le utai o tangata o nu ese o tangata e le ma. Le anga vaa i le whaolotanga le atua. A wā ele o la tau fo i o se whanau a Abraham. Ai sei vanga nā ua peritomeina. Peitai, sila fia le lei lava le apostolo, tangata i utaia ia i le kalesia i Roma. E na o na mapo fea ngainga, ai le tausi fea ngainga. E na o le fia e taulangi o i la tau, o le whanau a Abraham o e ua whiriwhiria i le atua, o e ua whamaina. Ai le mama mio, e le a mio o tangata ua peritomeina. E mana o ea o atu, ai le fia o oina, le e whai mai le apostolo. Masau le launga atu, au ai te ngā oi, ai le vai fo ia i lana fo ngā oi o lo whai. E mapo tu la fono a wasili o ia le whaale mi ngāo i le atua, i le soli o le tu la fono. E whai mai e le apostol, e le au ngāla lo peritomi. E le au ngālo walu mai taulangi o oe o le tangata o le nuu filifilia, o oe o le tangata o le whiangainga. Ai le mamā wala e te soli le tulafono. E siri e le tangata o nu ese e le peritomeina. Ai tausia e ia oputonu o le tulafono. E ala e whai mai e upo le apostolo ia u whai mamatua. A wā e le o le iutaia le ua vaaie. Tautala le apostolo e le whapea a peritomeina oe. Ona ta'u ai leo oe o le atali o Abraham o le iutaia. E le o le peritome foi, le ua vaaia i le tino. Ai peitai, o le ua le vaaia. O le iutaia lava lea. O le peritome foi, ua i le loto lea. O loo i la le nganga lea. E le o i la le tusi. O lona vi inga e le mai tangata, ai mai le atua. O lona winga o le perito menga moni, e le o le tino, a o le perito meneina o le loto. E le vaia, a wā o loo i la le nganga. O le iutaia moni lea, o le atari i moni fo i lea o Abrahamo. E le alu ma whaaliali o ia ua peritome. A o lona loto, ua mamā, whai le ame o tonu a le atua. Le aise au ngā e peritome ai le tino, ai e le lea le loto. Le aise au ngā e peritome ai le tino, ai ame o le anga ma soli li tu la fono. A o le tau fi mau i lona whātua tua i le atua, i lona loto. E le fia iai tangata, ai vi ia o ia e le atua. Pa iai le malo, ma le mamalu le mtanga aduenga o Tiute, i le neia fiafi. O se fe au wha manatu leo le tala le le mo i tātou. Ia sili o na peritomeina o tātou loto. A wā o le loto e tupu mai ai le amio, whamalole, le whatotoa, lau fionga i taitai o le malo, malo le kāpeneta, fionga i minsta lango, ali whai pule upa, whai ngā malo, whamalo le whatotoa i loutou wala uina, a wā le whafoeina o le tātou malo,
o le upumoni o le lei ma le anga uma e la lafo atu i la o tou taita inga. Ma lo le usai. A lo fo i le ngā lulue. Paua o lea a whaafai ngōwhia le whiau o le neia fiafi. E tā ua lo sapi i lo tau o oe o le taitai, o oe o le minsta, o oe o le minsta lango lango. Ai siri atu o na tā ua lau whātinonga. O lo tau e a fua mai le loto wa moni le alofa i le atunu. O ina e ali ali ai lo loto ua peritomeina. Ia whamanuia lava le atua e o tau tiute ma tau whaiva alo filima. Mai se o tau wala awina. Ia le mamalu o leo whai ngā ruenga a le tā ngā ruenga o tiute. O leo pumoni a o outou o leo leo ua tō fia e le palemia ma le malo. E pui puia Samoa mai puapua ngai o noofi mai i le atunu. Ai mai se le nei vai tau i le tau tineia o le aisa ma le fuala au whasaina. Tu watu le whatua tuanga o le malo ma Samoa uma. I lautou ngā ruenga ma lo mtawhai oi. Are fesili e whātupu manatu pēr. O malu Samoa i lau pui pui. Po oe le isi tangata o lo e to talaina le whaita toa. E ofi mai ai ia pōpua ngā. O le whamanatu fo i mo i tātou. Peri tome o tātou loto. Ai le o tātou tino. Ia lena o le mita mita i lo tau o oe o le alii ma le tamaitai o ofisas. O le ofisa o tiute. A ia la ngona ina i lo loto. Le wha maoni i lo wala awina. E le o la whangia o e tangata e mautinoa e i tangia oe. Ai au e te pupole. E vi ia ai oe le atua pe a whai ma le wha maoni. Lau ngā ruenga. Wha manuia le atua i lo tau wala awina. Wha manuia le atua i ngā ruenga o le nei tau sanga. O Jesu ke riso lo tātou wadi i o le wha o siri leo le perito menga moni o le loto. A wā o lona loto le lei. Na ia osi tau langa i lona soi fua pa ia. I na ia tongi ola i tātou uma. A vea i tātou uma, o e wa whaama maina, o e wa perito meina, o e wa tau o le whanau a Abraham. O lona maliu ma lona toi tū manu malo mai le oti. Whaama maina i tātou uma mo le malo le atua e whaavavau. Pea whai e moni lo tātou whātua tua i āteia. E ala i le perito meina o tātou loto. Manu e tele, la u whionga li taitai, malo le whai ngā malo, maise le mta ngā ruenga. Ia i le atua le vi inga, ono Jesu. Amen. O le a tātou to e pese whaiu, e le pese o lou malu o ia. O lou malu o ia. Oh
whaftai tele na whionga te maitai o Visisili. Whionga a whonti tala i tupu li a taefu. Ia whapea fwoi le a whionga te maitai o Visisili lango. Ia niu le vaea ta pitha Wang Sing Salima. Mo le whonga ina wa whionga pai a le atua. Ia mai se fwoi o tātou tār sang. Whamawina fwoi le ngang whaftai lau whionga le minsta. Lau whionga masina lupe lo tua vau. Leota, makesi, pisi. Ia mo le neia manoa whaaulo. Wa mawaiso so mātou sao. A wā tāpua inga whaitele ala tātou Malo. Whaitele lava. Wa manuia lava le atua e lau whionga le minsta ma le Malo Matagaluega. Muria is whaftai lau whionga le teitai o le Malo, lau whionga le liparimia ma le whaltua, whionga i kapeneta, whionga i minsta langolango, ia ma le mamalu le whainga Malo whaftai tele, ia mo le neia wanoa maua e lo whatau waa, a wāra tātou tāpua inga i le neia fiafi, whamanuia lava le atua e, te au ma Tiute o le tātou Malo whianga iai. Ale a tātou whai ui le Tatalo. Tū mau mai ei lunga o Samoa Uma, ma lau whanau whātua tua i le langolangi uma. Le manuia ma le file mua lau a fio le atua le tamā, le alofa siri ese o Jesu Keriso lo mātua li whaola. I le mane maftanga whai pēr ma lau a fio ngang pa ia. Mafta ina pē mātou, nei masa uma e o i le whaavavau lau. Amen.